kita masak. Jangan lupa like. Halo guys, di video kali ini aku mau masak mie Mieghetti, mie kayak mie spaghetti gitu loh. Ini mie-nya baru ya. Ayo kita masak. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Subscribe channel Andi MP ya. Oke guys, kita buka dulu. Ini dia guys, tapi minyak deh.
Jadi guys, ininya Mieghetti dari Indomie. Sedap. Ya. Kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya seperti spaghetti biasa. Agak pedas guys. Ambil tisu. Ternyata pedas, dan grupnya ini seperti apa ya? Ini porsinya 2 bungkus, jadi lumayan agak banyak. Dia menyerah guys karena pedas. Terus makan, habiskan. Nah, jadi keseruannya ini seperti spaghetti pada umumnya. Rasanya ini, kalau menurut saya ini mending goreng biasa. Jangan sampai menangis. Lihat, karena porsinya 2 bungkus jadi banyak. Sekian ya dari kami. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe di MB channel. Yuk. Oh.
Bang.